Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Kica Lampung. Hari ini kita bolang lagi ya teman-teman. Ini ada burung Sri Gunting ya. Ini kelihatannya dia diam, tapi dia sedang mengintai mangsanya. Oh ya teman-teman, siapa yang belum subscribe silahkan di subscribe ya, agar teman-teman dapat mengikuti video-video terbaru dari saya. Ini lagi kelihatannya dia diem santai, padahal ini dia sedang mengintai mangsanya teman-teman. Wah, itu dapat. Ini ada burung kacar betina guys. Turun ke bawah ya. Kelihatan nggak teman-teman? Wah, terbang teman-teman. Terbang menjauh, jauh sekali. Dia sepertinya cari jantannya nih teman-teman, karena tadi saya lihat jantannya ada di sekitar situ ya. Oh, ini di bawahnya ada. Oh, tuh turun teman-teman. Semakin jauh teman-teman, kita cari burung yang lain lagi ya. Ini ada burung terucuk teman-teman ya, kayak itu kepanasan gitu ya.
burung jalak guys, kepanasan ini, jadi sampai seperti itu. Dicari makan dia. Ada 2. Oke ya guys, kiranya sampai di sini saja video saya tutup. Hari juga udah panas nih, udah siang. Besok lagi kita sambung. Oh ya, yang belum subscribe silahkan subscribe, like, komen, dan share yang sebanyak-banyaknya ya guys, agar video-video saya semakin berkembang dan teman-teman bisa melihat video-video terbaru dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.